Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kunjungannya di channel ini. Maaf kalau ada cerita atau kisah yang tidak cocok dengan penemuan Anda. Silahkan subscribe, like, and comment. Mulai sekarang kita harus mengenal asal-usul kita supaya tidak kehilangan identitas sebagai bangsa Indonesia, terutama orang Sunda atau yang mengaku orang Sunda. Pangeran Jayakarta, Rawamangun, Jakarta. Eyang Prabu Kencana, Gunung Gede, Bogor. Syekh Jainuddin, Bantar Kalong. Syekh Maulana Yusuf, Banten. Syekh Hasanuddin, Banten. Syekh Mansur, Banten. Aki dan Nini Kair, Gang Karet, Bogor. Eyang Dalem Darpanangga Asta, Tasikmalaya. Eyang Dalem Yuda Negara, Pamijahan, Tasikmalaya. Prabu Naga Percona, Gunung Wangun, Malangbong, Garut. Raden Kartasinga, Bunarungkuwo, Gunung Singkup, Garut. Mbah Braja Sakti, Cimuncang, Lowo, Garut. Mbah Wali Tangkakusuma, Sempil, Limbangan, Garut. Prabu Sadakeling, Cibatu, Garut. Prabu Siliwangi, Sancang Empat Ratu Pajajaran. Raden Walangsungsang, pendiri Kesultanan Cirebon. Sunan Gunung Jati, Cirebon. Mbah Liut Bunarungkup, Cibatu, Garut. Prabu Kian Santang, Godok Suci, Garut. S. Mbah Braja Mukti, Cimuncang, Lowo, Garut. Mbah Raden Jainullah, Saradan, Jawa Tengah. Kanjeng Syekh Abdul Muhyi, Pamijahan, Tasikmalaya. Eyang Siti Fatimah, Cibiuk, Lewigong, Garut. Mbah Bangkerong, Gunung Karancang. Eyang Cakradewa, Situlengkong, Panjalu, Ciamis. Eyang Prabu Taji Malela, Gunung Batara Guru. Prabu Langlang Buana Pajagalan, Gunung Galunggung. Eyang Haryang Kuning, Situlengkong, Panjalu, Ciamis. Mbah Dalem Salinggi, Cicadas, Limbangan, Garut. Mbah Wijaya Kusuma, Gunung Tumpeng, Pelabuhan Ratu. Mbah Sakti Barang, Sukaratu. Syekh Abdul Rojak Sahuna, Ujung Kulon, Banten. Prabu Canar, Gunung Galunggung. Sigit Brojojo, Pantai Indramayu. Mbah Giwangkara, Jayabaya, Ciamis. Mbah Haji Puncak, Gunung Galunggung. Dewi Tumetep, Gunung Pusaka Padang, Ciamis. Eyang Konang Hapa, Dayeh Luhur, Sumedang. Mbah Terong Peot, Dayeh Luhur, Sumedang. Mbah Sayang Hawu, Dayeh Luhur, Sumedang. Mbah Jaya Perkasa, Dayeh Luhur, Sumedang. Prabu Gesan Ulun, Dayeh Luhur, Sumedang. Nyimas Ratu Harisbaya, Dayeh Luhur, Sumedang. Eyang Anggakusumah Dilaga, Gunung Pusaka Padang, Ciamis. Eyang Pandita Ratu Galuh Enjar Sukaresi, Nangerang. Mbah Buyut Hashim, Cibeo, Sukurawayan, Banten. Leres Eyang Sanghyang Parbu Cakradewa Patilasanana di Cipanjalu, Desa Bahara Panjalu, Oge Nu Sanesna. Asteris Sanghyang Boro Sengora, Sanes Borosanom, Nu Oge dikenal Sanghyang Jampang Manggung, di Jampang Kulon, Sukabumi. Asteris Etiang Prabu Haryang Kuning, Kampung Kapunduhan, Panjalu. Asteris Bongbang Kancana Sareng Bongbang Rarang, Garahang, Panjalu. Lengkapna Karuhun Panjalu Nu aya catetan di Simkuring. Asteris Batara Babarbuana, Ratu Galuring Sajagat, Gunung Bitung, Panjalu, Puputra. 1. Ratu Sanghyang Permanadewi, Panjalu. 2. Sanghyang Ratu Punggung Sang Rumahyang, Talaga. 3. Sanghyang Blek Tamblek Raja Gumilang, Kuningan. Asteris Prabu Sanghyang Tisnajati, Batara Lajah Karantenan Gunung Sawal, Panjalu, Gadu Putra, Sanghyang Aji Putih Karimun Putih, Sajati Putih, Rangga Sakti, Karantenan Gunung Sawal, Panjalu, Gadu Putra, Sanghyang Rangga Gumilang, Rangga Wulung, Karantenan Gunung Sawal, Panjalu. Asteris Ratu Sanghyang Permana Dewi nikah ka Prabu Sanghyang Gadu Putra Prabu Sanghyang Lembu Sampulur I, Panjalu Luhur Gunung Tilu, Panjalu. Asteris Sanghyang Lembu Sampulur I Gadu Putra. Asteris Prabu Sanghyang Cakradewa Cipanjalu Bahara, Panjalu, Gadu Putra 6. 1. Prabu Sanghyang Lembu Sampulur 2 Nuteras Ngababakan Nyen Nagara di Gunung Tampomas, Sumedang. 2. Prabu Sanghyang Boro Sengora, Sanghyang Jampang Manggung, Jampang, Sukabumi. 3. Sanghyang Panjibarani, Dayeh Luhur, Panjalu. 4. Sanghyang Anggarunting, Patilasan, Taacan Kapaluruh. 5.
Sang Hyang Mamprang Artaswayang Patilasan, Taacan Kapaluruh. 6. Ratu Pundut Agung Dipigarwa ku Prabu Siliwangi, Dukatah Prabu Siliwangi Numana. Asteris Sang Hyang Borosengora Gaduputra 2. 1. Prabu Sancang Kuning, Haryang Kuning, Kampung Kapunduhan Panjalu. 2. Prabu Haryang Kancana, Nusa Gede Situlengkong, Panjalu. Asteris Prabu Haryang Kancana Gaduputra 2. 1. Sembah Dalem Ageng, Sembah Agung, Cibenying Panjalu. 2. Prabu Haryang Kuluk Kukunang Teko, Hayang Kancana Anom Cilanglung, Kepulauan Simpar Panjalu. Asteris Prabu Haryang Kuluk Kukunang Teko, Kancana Anom Gaduputra. Asteris Prabu Haryang Kanjut Kadali Kancana, Sarumpun Hujung Tiwu Panjalu, Gaduputra. Asteris Haryang Kadagayut Martabaya, Hujung Winangun Panjalu, Gaduputra. Asteris Haryang Kuning Natabaya, Buninagara, Simpar Panjalu, Nu Migarwa Eyang NR Apun Emas Putri Ratu Puni Anjung Ti Karajaan Kawali Puputra Tilu. 1. Sembah Dalem Natabaya, Buninagara, Simpar Panjalu. 2. Sembah Dalem Arya Sacanata, Gandakerta, Arya Salingsingan, Desa Bengkong Dayeh Luhur Panjalu. 3. Sembah Dalem Dipanata, Hujung Wiangun, Panjalu. Asteris Sembah Dalem Sumalah Natabaya Migarwa Ratu Tilar Nagara, Putri Sunan Ciburui Talaga Pangeran Surawijaya, Gaduh Putra 2. 1. Sembah Dalem Wirabaya Ciramping, Simpar Panjalu. 2. Ratu Brangsakti Dipigarwa ku Pangeran Warga di Praja. Asteris Sembah Dalem Arya Sacanata Migarwa Ratu Tilar Nagara, Turun Ranjang Tirakana Nu Pupus, Gaduh Putra Sawelas. 1. R. Jiwa Krama. 2. R. Ngabeni Surya Manggala, Saca Manggala. 3. R. Wiralaksana. 4. R. Jaya Wicitra. 5. Dalem Singalaksana. 6. Dalem Jiwa Nagara. 7. Dalem Wiradipa. 8. N. R. Lenggang Cianjur. 9. N. R. Tilar Cianjur. 10. NR. Sari Sukabumi. 11. Dalem Yuda Serdawa Cianjur. Asteris Sembah Dalem Dipanagara Gaduputra, Dalem Dipati Arya Sawarga, Dalem Arga Kusumah ngajabat Bupati Pager Ageng Patilasan di Cisoma Guranteng. Wallahualam bisawab. Sebenarnya masih banyak yang belum tersebut, dan silahkan teruskan nama-nama kartun Sunda tulis di kolom komentar. Terima kasih telah mampir di channel ini, mohon maaf bila kisah ini tidak sesuai versi lainnya, penyebutan huruf atau kata yang tidak cocok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.